Ахыр заманнга джууукъ болса, дейди, къозу бла бёрю, бёрю джортуб кетер къаты бла, алай тоюм заман келир, дейди, тиймей къоярыкъ. «Потомок белого барса», кинода, къыргъыз кинода айтады аны. Эм къыргъызла тау джердегиле, ала Къарачайгъа иги элле. Атам орусча билмей эди, атам къарнашым. Ат юретеме деген да, билегенсиз, къынгыр эди, сол къол башы эди. «На чёрта мне сдался Кавказ», дейди да. А этот старик что-то хочет сказать. Къарнашым айтды. Зор бла келген эдик, деди. Аны айтыб, ангылаталмай кюрешеди. Сеннге да, а, вот оно что, деб, оруслу. Аллайым. Аны айталмай, ангылаталмай кюрешеди оруслугъа. «На чёрта мне сдался Кавказ», дейди да. Уаллахи, биллахи. Андан ары айталмай. Тепси, балийле, джай, таула, кёгет терекле, гюлле, итбурунну гюллери, Къобан суу, булутла. Эки джанынг мийик сыртла, джашил бурма чегетле, бир джанынгда чоркъулдайла кёзле, шимал таба чоркъулдайла кёзле, онг джанынгда агъарады акъ къая, сол джанынгда сюеледи Чууана клиса. Ортасында къуралгъанса акъ къала, акъ къаладай болгъан эдинг, джангы эл, мени элим, Джангы Къарачай деген. Уллу Къарачайдан келиб тюшген юч тукъум, Джангы элге келиб къуралгъан юч тукъум, Джангы элге къууат салгъан юч тукъум, Лайпан, Элкъан, Тотуркъун. Бюгюнлюкде, Джангы элим, сен толгъанса къарнаш бла. Ана, тукъумланы санагъанымда, иногороднийле ушатмай тохталла.